Bon après-midi à tous. Mersi zot avek nou pou le press briefing du National Communication Committee lor COVID-19. Mo pou koumanse par fer sitiasion dan lepei e avan, apre, mo pou pas Dokter Gaud, ki li, li pou donn enn tipe ki manier nou bann pasian ete dan bann diferan sant, sant de tretman, e osi li pou donn enn tipe bann konsey pratik lor tou nou bann etidian ki an se moman zot dan peryod dexame. Bon, sitiasion a Moris pandan 24 er, setadir yer, kouma zot kone, nou finn gagn 14 ka o total. 11 dan sa bann ka la, dan 14, 11 ka, nou ti deza fini explik zot yer dan le press briefing, e trwa ka nou finn anonse zordi lematin dan le kominike. Dan trwa ka ki lematin nou finn anonse, ankor enn fwa, de ka ladan li sorti dan contact tracing ki nou ti fer kan ou kone nou ti gagn enn koup ki ti teste pozitif a La Caverne, Vacoas. E enn ka ki nou finn gagne dan contact tracing ki nou finn fer dan enn ka ki ti lie avek le cluster Curepipe. Alor, sa se lasitiasion ziska lematin. Zordi, ziska 3 er dan lapremidi, laboratwar inn fini fer 446 tes e la, ziska ler, tou bann tes zot negatif. Alor, kan nou fer nou tablo depi le 5 mars, nou finn gagn 185 ka, 185 ka ki nou finn gagne atraver contact tracing ek dan bann COVID testing center. 35 ka finn vinn pozitif dan karantenn, vedir zot ti rant dan karantenn avek enn premie tes negatif, apre zot vinn pozitif apre enn semenn. 13 ka ki nou finn gagne dan random testing ki nou ti fer, enn se dan vilaz Canot ek lot se dan le vilaz Dubreuil. Le nomb de pasian ki finn fini gagn desarz, setadir bann pasian ki ti dan tretman, yer mo ti dir zot ti ena 20, e zordi ankor enn pasian ziska ler inn fini gagn desarz, setadir antou sa fer 21 pasian ki inn gagn desarz. Alor, nou get nou bann ka aktif ki zot ankor lor tretman, sa linn vinn 212 o total dan bann diferan sant de tretman. Taler, Dokter Gaud, li pou explike enn tipe lor ki manier bann pasian zot leta de sante ete dan sa bann sant de tretman la. Nou finn al osi dan plizier landrwa, ou kone, dan sitiasion ki nou ete, nou pe fer boukou tes, random test, contact tracing test, sirtou lor bann rezion konsernan La Caverne, Vacoas, e mem bann rezion, landrwa Canot, nou pe kontigne, Brisée Verdière, e tou sa bann landrwa kot nou kone nou finn gagn bann ka, nou pe kontigne fer nou bann random test. Azordi, ziska ler nou fini fer omwin 800 tes dan bann diferan rezion. E bann random test ki nou ti fer yer, bann rezilta ki nou pou gagne, ki fini gagne ziska ler, tou bann rezilta random test, li negatif. Zordi, mo anvi koz lor enn kiksoz bien serye, bien grav osi, mo bizin dir. Li pa enn plezir pou mwa pou vinn dir sa. E sirtou kan mo konpran ki enn dimoun ki la an se moman, zot malad, zot teste pozitif, zot dan enn sitiasion, ou kone kan ou teste pozitif, ou al dan enn sant de tretman, me ki ou leta ete. Me li inportan mo vinn dir sa kiksoz ki grav, ki li serye. Parski si lapopilasion pou konpran kifer li grav, kan mo pou explike, zot mem zot pou trouve. Nou konn bien ki de zour de sela, nou finn gagn de dimoun, enn koup ki res La Caverne, Vacoas, e ki zot ti lie avek enn cluster a Forest Side, zot finn teste pozitif. Nou al remont depi koumansman, ki manier nou finn arive trouv sa de ka la. Mo pou rapel zot ki premie ka ki nou ti dekouver dan sa cluster la, li date le 9 mars. Vedir, sa mem zour, kot leswar, nou finn pran desizion pou met le konfinnman. Alor, depi sa zour la, Laba, ti ena enn fami ki a Forest Side ti organiz enn seremoni, epi dan sa, ti ena bann invite. Sa koup ki mo pe dir ou la, sa, li osi zot ti invite dan sa seremoni la. Le 10 mars, nou finn fer enn apel a tou bann dimoun ki ti al laba, zot kontakte minister atraver le 89 24. Le 11 mars, nou ti tir enn kominike osi, parski nou konpran ki ou kone kan dimoun linn al enn plas, sa dimoun ki linn teste pozitif la, so leta despri, li pa permet li rapel tou dimoun. Mem sa, nou konpran sa sitiasion la, nou finn tir enn kominike pou dir tou dimoun ki ti al laba, zot rant an kontak avek nou. Malerezman, sa koup, vedir avan yer, seki nou finn teste pozitif, zot ti pa'nn kontakte nou. E zot pa'nn fer swazir, zot pa'nn mem swazir pou fer li. Nou bizin kone ki fer. Parski get bien, kan ou kone, kan ou al dan enn plas, tou bann dimoun ladan, tou sa bann dimoun la inn al dan karantenn, me omwin li ti ou devwar ki vinn fer nou kone. Koup la, li, alaplas, li finn al dan enn laboratwar prive, li finn fer so tes PCR e so premie tes negatif. Zordi nou tou kone, kan enn kontak, ou nou res an kontak ek enn dimoun ki pozitif, nou fer enn premie tes, apre enn zour, oubien apre de zour, apre trwa zour, li kapav vinn negatif. Me dan 14 zour, tou kiksoz kapav sanze. Lor setiem zour osi, li kapav vinn pozitif, lor 14em zour osi, li kapav vinn pozitif. Kan premie zour sa inn vinn negatif, koup la, li, li finn al fer enn deziem tes apre apepre de semenn, e osi, mo kapav dir ou ki li ti fini koumans gagn bann sintom, setadir, alepok ki linn teste, li deza ena enn sintom, ek osi li finn teste pozitif, vedir pran depi le 9, li ti an kontak, linn fer enn tes zis apre, enn zour ou de zour apre, e answit li finn fer enn tes. Sa zour ki nou, nou finn fer so tes, so lavey, li finn fer enn tes dan klinik prive. La, ou kapav imazine. Ou kapav imazine si sa koup la, sa premie zour la, parey kouma tou dimoun ki finn al dan sa seremoni la, tou sa dimoun la finn al dan karantenn. Si li osi li ti al dan sa karantenn la, nou ti pou petet detekte li avan, oubien si mem nou ti detekte li apre, be la, zordi, li ti pou deza enn o koumansman fini koumans gagn so bann tretman, me osi, pa bliye mintnan, kan li finn res kot li, get ki finn arive. Li finn vinn pozitif, e la, kan li finn vinn pozitif, nou al gete aster, kan nou, nou koumans demande, poz bann kestion, nou finn kone ki li finn pozitif, me anmemtan, li finn al plizier plas. Mo rapel zot ki mo panse informasion la, li deza piblik, ki vizavi li, ti ena enn marsan legim, marsan legim inn vinn pozitif. Li finn al kot bann plizier lafami ki res dan lezalantour, bann la osi pozitif. E misie la, linn dir nou, linn al dan sipermarse, linn al bann plizier lezot plas. Imazine ki kantite risk, li pa zis pou limem, enn, linn met so fami, ek deziem, li finn met tou sa bann dimoun ki li finn ale la. E pou sa, aster, ki metod nou ena, ki fason nou ena pou al fer tes ek tou sa bann dimoun la? Se nou pe rapel zot ki nou dir tou dimoun ki ti an kontak avek sa misie la, ki ti al dan sipermarse, ki ti, ninport dan ki fason zot ti an kontak, ki zot telefonn le 89 24. Zot konn bien, dimoun la, li res Lakavern, sa le marsan legim ki ti vizavi li kot bann la, zot tou vinn teste pozitif. Marsan legim la, li trouv rezidans Lakavern ou Lakavern nimero 1, Vacoas. Alor nou, nou travay, se fer enn manier teste tou dimoun. Si la osi, tou dimoun nou pou teste, tou bann dimoun ki pou vinn ver nou, nou pou kapav izol sa bann dimoun la, nou pou kapav fini kone kel mars a swiv. E si la, si nou retrouv enn sitiasion parey, ki enn dimoun gagn zordi plis ki 2 semenn, ki nou pa fer so tes, dimoun la pa vinn ver nou, apre 2 semenn, al kone li pozitif, dimoun la, li, linn sorti, ou kapav imazine dan ki sitiasion nou pou ete. Nou finn aprann osi ki, bon, sa mo finn dir li, ki bann marsan zot deza pozitif, tou sa bann dimoun la, nou fini met zot dan bann sant de tretman. Mintnan, tousala, nou bizin rapel ki lane dernier, kan parlman ti rekoumanse, apre ki nou ti ena le period de konfinnman, nou ti koumans par pas enn lalwa, ki nou apel li le Quarantine Act 2020. Alor ladan, Premie Minis mem ti vini, ti fer sa lalwa la pou enn rezon. Prinsipalman, mo lir li lalwa la ki li dir, so seksion C, seksion 10(1)(c), li dir klerman, tou dimoun ki panse ki zot finn gagn kontak ou finn kapav gagn kontak avek enn dimoun ou ki kapav ena enn maladi kominikab, li ena devwar raport sa a lotorite. Vedir lalwa la osi li fer provizion. Si ou, ou finn vinn an kontak ek enn dimoun, ek enn dimoun ki kapav limem li infekte, ou oblize raport sa a lotorite. Se koumsa ki bizin fer. E lot seksion lalwa la, li osi dir koumsa, tou dimoun ki refize sa enn kout la, ou ki fer par expre pa raport sa lotorite, be la, li enn ofans. Alor, li kler ki dan sa ka la, se enn ofans. Se ankor enn fwa, li pa enn plezir pou mo vinn dir sa. Me pou lasekirite lapopilasion, pou nou kapav sorti dan sitiasion ki nou ete, li inportan ki piblik konpran, piblik kone, ki zis pa nou vinn dir zot ki zot bizin fer enn manier vinn ver nou, vinn fer nou kone. Nou pou fer zot tes. Si ena pou donn zot, met zot dan karantenn, nou pou fer li. Me selman, si zot pa vinn dir nou, e si apre, zot met zot prop lavi an danze, zot met lavi zot zanfan, zot fami an danze, zot pros an danze, zot kominote kot zot viv, zot kartie kot zot viv an danze, be tousala, se enn ofans a lalwa, e mo dir ou ofans la, ki ou kapav pey enn lamann ki pa depas 500 000 roupi, ek osi enn penn de prizon ki pa depas 5 an. Tousala li kler dan lalwa. Lane dernier finn pas sa lalwa la, ou kone kifer? Pou protez lapopilasion. Pou ki dimoun pa nek kan li gagn, li an kontak avek enn dimoun ki pozitif, li pas enn kout la, dimoun fer kouma li anvi, li kasiet, e lerla sa finalman, ala sitiasion kouma kapav vini. Pou linstan, priorite se la, biensir, nou bizin donn sa koup la meyer tretman, fini fer zot bien. Lerla, ou kone, lalwa li fer provizion ki ena enn dokter ki responsab lor lasante piblik, ki travay dan sa rezion la, e li, li fini fer enn depozision lapolis, e koumsa, nou les lalwa fer so kour. Se bann zafer bien grav. Nou kone ki la, dan enpe zour, nou pou antam enn lot, ki manier nou pe relas nou sistem de konfinnman. Ki manier lavi pou rekoumanse, dimoun pou rekoumans al travay. Me tousala, li osi demann ki manier piblik li bizin pran konsians, piblik li bizin konpran kot nou pe ale e ki manier ki nou bizin protez noumem. Nou kapav met an danze lasante boukou dimoun otour de nou, parski si nou fer bann zafer parey. Mo ena ankor enn lexanp pou dir zot. Dan lepase, nou ti dir, ena enn ka ki nou ti, ou kone, nou ti detekte dan Quatre Bornes. Sa ka la, se enn dimoun ki ena 62 an, ki li res Quatre Bornes. Kan nou finn kone li finn detekte pozitif, alor biensir, nou al demann dimoun la. Avek so laz, Dimoun la, li ena de garson. Olie li dir ki li'nn al promne kot so garson ki res Dubreuil, li dir ki li'nn al promne kot, li'nn al kot enn lot garson. Li pa dir nou nanye lor sa garson ki res Dubreuil la. E apre ou finn gete, ki nou finn al Dubreuil, nou finn fer tes, nou finn gagn enn fami net pozitif. Informasion, seki nou gagne, li inportan. Sinon, si nou pa gagn informasion la, ler ki nou bizin li, alalong, dimoun la, li pa finn donn nou informasion la korekteman, e tousala, kan nou finn gagn sa bann dimoun ki res dan Dubreuil la, be, tousala, petet, nou ti kapav evite, nou ti kapav donn zot tretman odebi mem, e tousala ti pou permet nou fer nou travay mie. Ankor enn fwa, pa zis ou bizin donn informasion korekteman, e si ou pa donn informasion, lerla ou ena pou fer fas lalwa, parski ou pe komet enn ofans. Minister, ankor enn fwa, li inform lepiblik ki lalwa, sitiasion ki nou ete, avek lasante piblik, nou pou bizin res intransizan, parski tou bann ofans parey, li nou pa pou kapav permet personn fer bann ofans parey. Nou kone ki piblik, dan so lansam, piblik li disipline, zot tou pe koopere, me kanmem sa bann ka izole ki nou gagne la, li kapav fer tou sa travay ki nou pe fer depi koumansman la, nou kapav trouv tou sa travay la vinn anba lao. Ena enn mwayin ki protez nou, protez nou fami, nou tou, se ou konn bien, se le mezir saniter. Port dimask, distansiasion, servi sanitizer kan nou sorti, nou lav nou lame, tousala, li bann metod de proteksion. Mo re pou vinn lor sa lexanp la. Ankor enn fwa, si sakenn protez li, alor viris la, li pa pou transmet. Be, kan nou pa protez nou, parski nou pa kone li, nou. Viris, li invizib. E viris invizib, nou pa pou kone. Personn pa pe swete ki enn dimoun ki nou pe koze, li pe ena viris la dan li. Me viris la, li invizib. Tou dimoun, seki bizin fer, bizin protez li. Sakenn bizin protez zot dan enn kontex kot ena enn viris ki invizib. E pou protez li, li sinp. Gard distans. Met ou mask bien, korekteman. Kouver ou nene bien. E ou lame, partou kot ou ale, fer enn manier regilierman lav ou lame. Kot ou pena sanitizer, ou lav ou lame. E sinon, kot ena sanitizer, ou kontigne servi. Tou sa bann zes la, sa pou permet nou, biensir, konbat sa kontaminasion la. Ou finn trouve kouma enn dimoun zordi finn kontaminn komie dimoun. E avek sa, ou kone komie santenn de dimoun nou bizin met dan karantenn. Ou kapav imazine enn ka kouma li kapav vinn santenn e santenn de ka, kapav vinn de milie e de milie de ka. Alor, ankor enn fwa, mo krwar avek tousala, nou met lanfaz, nou dir dimoun bizin vinn bien serye. Viris pa zis set fwa si li invizib, nou kone, me anmemtan, bann dimoun ki ena li, zot pa ena bann gran sintom. Bann sintom, se zis, kouma dir, enn gagn ti lafiev, enn tipe touse, bann ti sintom mem, me zes baryer, fer tou pou nou kas lasenn de transmision. Anmemtan, mo bizin dir de mo lor vaksin. Alor, zordi, nou finn fer 7257 vaksin dan nou 14 sant de vaksinasion ki nou ena, e nou kone ki vaksin, se samem lavenir. Vaksin mem, li pou donn nou enn proteksion adisionel, mem si nou gagn malad la, nou kone ki li pa pou les nou devlop lamaladi e osi li pa pou fer nou gagn enn maladi, enn form pli grav. Mo rapel zot ankor enn fwa zordi ki li inportan, sak fwa mo pe dir li, le zes baryer, li inportan, li inportan, li res inportan. Bon, mintnan mo pou pas Dokter Esgo, li pou donn bann informasion lor bann pasian ki nou ena, zot leta de sante, e osi, kouma nou kone, pou bann zanfan, mo pou dir zot bonn sans pou lezexame, e ki manier zot bizin fer pou prosed zot lexame, koumsa nou kone kan zot sorti, zot al dan zot bann sant dezexame, ki tou pas bien, kan zot rant zot lakaz, zot rant lakaz an tout sekirite. Merci, Monsieur le ministre. Bonsoir à tous, bonsoir à toutes. Alors, je vais, comme tous les soirs, vous donner des nouvelles des patients qui sont à ENT et dans nos centres de soins. Donc, les patients, dans leur majorité, vont bien. Hier, je vous disais qu'il y avait six patients qui pouvaient poser problème. Ce soir, il n'y a plus que deux personnes, en fait, qui posent problème. Les autres patients, notamment le patient russe dont je vous avais parlé, le marin qui avait été hélitreuillé pour recevoir des soins, va bien et il est maintenant sans oxygène et dans une condition normale. Donc, évolution favorable pour tous les patients, sauf deux patients. Donc, le patient le plus préoccupant, c'est ce monsieur mauricien qui est donc venu de Madagascar. C'est donc un cas qui est importé, qui n'a rien à voir avec notre épidémie locale. Ce monsieur se trouvant dans une situation médicale déjà très compliquée à Madagascar, avec des lésions pulmonaires déjà très bien installées et avec des besoins en oxygène déjà importants à son arrivée sur le territoire mauricien, a malheureusement, je vous l'ai dit hier, à cause de nombreuses pathologies qui étaient déjà présentes avant qu'il ait la Covid, a présenté un infarctus du cœur hier. Et donc, il a à la fois un problème cardiaque et un problème pulmonaire. Et malheureusement encore ce matin, ce monsieur a présenté ce qu'on appelle une ischémie du membre inférieur. Ça, c'est un terme médical. Ça veut dire qu'il y a une de ses artères, grosse artère qui vascularise la jambe, qui s'est bouchée. Et du coup, avec un risque donc que la jambe soit abîmée, se nécrose, s'abîme. Il a reçu, encore une fois, les traitements qu'il fallait pour ce nouveau problème. Il était déjà avec un traitement pour l'infarctus, mais ce traitement a été renforcé et le chirurgien vasculaire qui est venu le voir a estimé que ce traitement, vu sa condition précaire, ne pourrait pas être supérieur à ce qu'il a. Il a des chances avec ce traitement, donc, que la jambe récupère. Mais l'intervention chirurgicale dans sa situation paraissait impossible, sinon il aurait fallu le mettre sous respirateur artificiel. Donc il a des besoins en oxygène qui sont très importants. Et voilà, donc nous le surveillons, bah, toutes les heures, hein, de façon à essayer que son état s'améliore. Et nous espérons bien sûr que son état va s'améliorer. Mais donc une situation qui est compliquée. Et puis une autre dame, donc, qui est cette dame de 70 ans dont je vous parlais hier, qui elle aussi a des très gros besoins en oxygène, qui elle aussi au scanner a une infection pulmonaire à la Covid tout à fait caractéristique et très importante, qui fait que, voilà, elle n'a pas, même avec beaucoup, beaucoup d'oxygène qui lui est donné, une saturation, une quantité d'oxygène dans le sang qui est satisfaisante. C'est pas trop mal, mais disons, elle est dans un état clinique qui, lui aussi, est précaire et nécessite une surveillance, peut-être pas toutes les minutes, mais en tout cas minimum toutes les demi-heures ou toutes les heures. Voilà, ce sont les deux patients qui nous posent souci ce soir et que nous surveillons. Donc, une dame qui vient de l'épidémie locale et un monsieur qui vient de Madagascar et qui n'a rien à voir avec cette épidémie locale. Alors après, effectivement, ce soir, on va parler un peu des enfants et des jeunes. Donc, je vous ai déjà alerté plusieurs fois sur le fait que nous avons des gens particulièrement jeunes qui sont atteints dans cette épidémie. Ce soir, je vais vous donner des chiffres pour les moins de 20 ans. Nous avons encore plus d'enfants et de bébés que nous en avions il y a quelques jours. Nous avons maintenant cinq bébés de moins de 1 an qui sont hospitalisés. Nous avons huit enfants qui ont entre 1 et 4 ans. Nous avons huit enfants qui ont entre 5 et 9 ans. Et nous avons 24 enfants adolescents qui ont entre 10 et 14 ans et 26 jeunes qui ont, donc adolescents, qui ont entre 15 et 19 ans. Donc, vous voyez que la part des jeunes dans cette épidémie est très importante. Donc, pour ça, il y a plusieurs consignes. Dire aux parents que les petits bébés, maintenant, et les jeunes enfants s'infectent, et donc ces jeunes enfants et ces bébés ne peuvent naturellement pas porter de masque, ni décider des distances physiques qu'il peut y avoir entre eux et les autres. Donc c'est aux parents de les protéger, c'est aux parents de faire en sorte de les garder à la maison, qu'ils ne sortent pas, qu'ils n'aillent pas avec d'autres enfants. Nous sommes en période, voilà, où quand même il y a des restrictions très importantes. Il faut respecter ces restrictions. Elles ne sont pas là pour embêter le peuple mauricien, elles sont là pour faire en sorte que les gens ne se contaminent pas et que de petits enfants, comme des gens à risque, des personnes âgées par exemple, ne se contaminent pas. Donc les enfants, attention, je le répète encore une fois, ils sont atteints par la souche virale que nous avons et il faut les protéger. Et ça, c'est aux adultes de le faire. Après, concernant les plus grands enfants et surtout les adolescents, donc là, c'est à eux de faire attention. Alors, c'est vrai que c'est un âge où on pense qu'on est un peu invulnérable et que ça ne va pas vous arriver, mais si, ça arrive. Vous voyez, les chiffres sont quand même importants, impressionnants, je dirais presque. Et donc, les jeunes doivent également mettre le masque sur la bouche et sur le nez, comme on vous le dit tous les soirs, doivent garder les distances physiques. Il ne s'agit pas de faire des réunions entre copains parce qu'on n'a pas école et que, justement, on a envie de se détendre. Donc, je rappelle que les réunions où on est collés les uns aux autres et où on a les fenêtres fermées sont particulièrement dangereuses. C'est une des situations dans lesquelles on se contamine le plus. Donc, tout ça, il ne faut pas que ça ait lieu en ce moment. Et puis aussi, il faut que les jeunes fassent attention de bien se sanitiser les mains, exactement comme les autres. Le virus a l'air de beaucoup les aimer, donc eux, il faut qu'ils n'aiment pas ce virus et qu'ils prennent les mesures pour que le virus ne passe pas par eux. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose que je voudrais dire à propos donc des jeunes, c'est qu'ils sont en période d'examen. Et bien sûr, étant donné qu'on a une épidémie à l'heure actuelle à Maurice, on pourrait être inquiet qu'ils sortent et qu'ils aillent passer leurs examens et qu'ils ramènent le virus à la maison. Alors, toutes les précautions ont été prises par l'Éducation nationale et la santé. Nous avons des protocoles qui sont très précis, qui sont respectés. Donc, bien sûr, avant d'arriver au centre d'examen, il faut que la personne ait un masque plutôt chirurgical, pas un masque en tissu, qui soit mis sur la bouche et sur le nez et qui peut être gardé pendant 4 heures. Au bout de 4 heures, il faut se laver les mains, retirer son masque, se relaver les mains et remettre un masque nouveau parce que la filtration des masques tels que celui que je porte ne dure que 4 heures. Premièrement, le masque. Deuxièmement, on arrive de l'extérieur, on va rentrer dans un endroit qui est désinfecté par les soins de la santé, donc un centre d'examen, et on va donc se sanitiser les mains pour ne pas amener de virus, puisque les surfaces ont été nettoyées, et c'est par les mains et par les sécrétions que l'on pourrait amener du virus dans la salle d'examen. Et ensuite, dans la salle d'examen, tous les bureaux ont été mis à 1,50 m les uns des autres. Donc, il y a les distances physiques, en plus des masques que chacun doit porter, parce que si dans cette salle qui est aérée, puisque c'est également dans le protocole, il y a plusieurs enfants, plusieurs jeunes qui ne mettent pas leur masque, il y a un risque, malgré tout, de contamination, malgré les distances physiques. Donc, il faut que toutes ces mesures soient respectées. C'est pas une mesure, c'est l'ensemble des mesures. Donc, je répète, le masque, les distances physiques, se sanitiser les mains et ouvrir les fenêtres. Ce sont les quatre choses qui sont dans notre protocole. Moyennant quoi, si on respecte ça, le virus, il est contagieux, d'accord, mais il ne saute pas du tout, hein. Il va pas miraculeusement passer de l'un à l'autre. Si ces mesures-là sont respectées, on est certain qu'il n'y aura pas de contamination. Par contre, si elles ne sont pas respectées, eh ben, tout comme dans la vie quotidienne de tout le monde, là, on ne peut rien dire, on ne peut rien promettre. Dernière chose, il y a des jeunes qui sont en quarantaine à l'heure actuelle et qui ont des examens à passer. Donc, on a permis, grâce à des protocoles, donc les deux ministères ont travaillé ensemble, Éducation nationale, Santé, que ces jeunes puissent passer leurs examens dans les quarantaines pour ne pas les pénaliser. Donc, on a mis en place un protocole où ils composent dans une salle où ils sont seuls, même s'il y a plusieurs jeunes dans une quarantaine, on va pas les mettre ensemble, on les sépare. Chacun a une infirmière ou un infirmière formée par l'Éducation nationale qui est en PPE et qui donc va surveiller l'élève pendant qu'il compose. Et donc, les choses sont faites correctement, ce sont des bonnes conditions d'examen. Et en même temps, le protocole sanitaire est respecté. On ne fait courir aucun risque aux autres personnes en quarantaine, aux jeunes et également donc au personnel qui est un personnel donc formé, un personnel de soins qui sait quelle attitude avoir vis-à-vis des gestes barrières. Donc voilà ce qui est fait pour les jeunes de Maurice, qui, comme vous le voyez, sont très, très loin d'être exempts de contamination et sur lesquels il faut veiller. Alors du coup, je me permets de souhaiter à tout le monde de bons examens, une bonne réussite, du courage, et ça se passera bien, même avec les conditions actuelles. Voilà. Mersi, Catherine. Mintnan, nou pou pran les questions de la presse à travers le DIS, représenté par mademoiselle Oumera Gozé. Merci, monsieur le ministre. Bonsoir à tous. Alors, nou finn resevwar enn dizenn de kestion de la part de la presse e nou finn regroup bann kestion similer pou fasilit nou bann intervenan pou reponn a sa bann kestion la. Nou premie kestion de L'Express. Sait-on pendant combien de temps les vaccins sont efficaces ? Alors, non, personne ne sait à l'heure actuelle, même les plus grands scientifiques, combien de temps l'efficacité des vaccins va durer. Alors, il y a des gens qui pensent que ça va durer très longtemps, par analogie avec ce qui se passe avec d'autres coronavirus, comme par exemple le virus du SRAS et celui du MERS. Il y a des gens qui pensent que ça va pas durer trop longtemps parce que l'immunité naturelle dans la Covid est de pas très longue durée en moyenne, sauf quand on a fait une forme très, très sévère. Donc, on sait que ça va durer plusieurs mois, peut-être 1 an, peut-être 2 ans, peut-être faudra-t-il adapter la vaccination, car le virus n'arrête pas de muter, un peu comme celui de la grippe. Il mute beaucoup, beaucoup moins que celui de la grippe, mais quand même, hein, il a quelques variants. Et donc, on ne sait pratiquement rien sur cela, et ceux qui prétendent le savoir, bah, sont des oracles. Ils peuvent dire l'avenir, mais les scientifiques ne peuvent pas. Ils le font sur des données très précises. Question de Waza FM. Où en est-on avec les 24 000 doses de vaccins du COVAX Facility qui devraient être livrées par Gavi Alliance ? Alor, wi, le Gavi Alliance inn dir nou ki li pou livre nou. Mo ti deza dir li dan lepase, me biento, nou pe an kontak direk avek le Gavi Alliance. Biento, nou pou konn bann dat kan zot pe livre nou. Be, mo panse insesaman, mo pou vini, mo pou anons. Question de Top FM. Pou vaksin Sputnik, eski parey kouma Covaxin, le gouvernman pou aste direkteman oubien ena bann intermedier, azan ou konpagni ki inplike? Alor, la, pou le vaksin Sputnik, nou pe direkteman avek lanbasad Moris, avek lanbasad ki ena laba, nou an kontak direk avek set konpagni. Biensir, se gouvernman avek gouvernman, nou pena okenn intermedier pou sa, pou nou fer nou akizision vaksin Sputnik. Question de Inside News. Le gouvernement vient de l'avant avec un plan de réouverture des activités économiques à partir du 30 mars. Mais parallèlement, il y a de nouveaux cas testés positifs à la Covid-19 et un relâchement au niveau de la population en ce qui concerne le non-respect des gestes barrières. Le gouvernement ne serait-il contraint d'avoir recours à un nouveau lockdown ? Alor, mo finn explik li bien, dan ki sitiasion nou pe gagn bann ka, e nou osi explike ki nou pou bizin koumans viv avek le viris. Nou pa bizin pa bliye ki nou finn fer tou, nou pran tou bann mezir, contact tracing, nou fer tou. Eben, mintnan, se nou, lapopilasion, nou bizin res disipline, e si nou fer tou sa bann sinp mezir ki nou finn dir la, nou pa pou gagn bann ka. E sirtou, kan mo'nn fek explike la, mo'nn pran zis de lexanp, mo'nn explike kouma finn ena bann transmision. Si met tou sa la an pratik, be se pa si selman, se nou tou ki gagnan la. Nou tou gagnan, nou tou kapav rekoumans nou lavi normal. Question de La Vie Catholique. Est-ce possible que l'an dernier, certains cas aient échappé à la vigilance des autorités et que ce que nous vivons aujourd'hui n'est qu'une résurgence des cas infectés entre les deux confinements ? Et comme ce sont pour la plupart des cas asymptomatiques, se pourrait-il que la population ait développé une certaine immunité sans le savoir ? Non, alors là, c'est vraiment une question qui n'a pas lieu, enfin, c'est vraiment non pas du tout, du tout ça, on va dire. Bien sûr que l'année dernière, nous avons vaincu l'épidémie. Il est impossible que l'épidémie ait couvert sous la cendre, donc pendant cette période-là. Il y a une certitude absolue qu'il n'y avait pas de virus qui restait ici et que Maurice n'était pas contaminé. Sinon, on aurait vu des cas, une résurgence des cas beaucoup plus importante. Donc, nous avons la chance d'avoir une épidémie qui n'est pas un variant, c'est une chance dans notre problématique. C'était déjà le cas, donc, l'année dernière. C'était également une souche qui était une souche historique. De toute façon, à cette époque-là, on ne parlait pas de variant. Simplement, bon, on a identifié cette souche. On sait que cette souche-là, elle a vu son émergence pour la première fois en Russie en mars 2020. Et nous, on a été contaminés la dernière fois en mars 2020. Donc, cette souche-là qu'on avait ne pouvait pas être la souche russe de toute façon. Question de L'Express. Est-ce que parmi les personnes contaminées à La Caverne, il y a des commerçants ? Wi, me sa osi mo finn dir li, ena marsan legim, e anmemtan mo pe refer sa lapel la. Tou bann dimoun ki finn al an kontak avek sa marsan legim ki vann legim dan La Caverne, Vacoas, e fer enn manier ki zot inform nou atraver le 89 24, koumsa nou, nou pou ale, nou pou fer zot tes e ninport ki zafer ki nou ena. Si zot an kontak direk, biensir, nou pou met zot dan karantenn. Alor, mo pe fer enn lapel ankor enn fwa, fer enn manier ki tou dimoun ki inn finn an kontak, enn marsan legim, ou kone, toulezour, li gagn kontak avek bann dimoun dan kartie. Dan sa rezion la, nou kone ena plizier, ou kone ena boukou bann abitan, ena plizier kartie laba. Alor, tou bann dimoun vinn ver nou, koumsa li permet nou gagn labatay avek sa rezion la, e koumsa sa rezion la, dimoun kapav pa pou ena okenn frayer, zot kapav fer tou bann kiksoz ki bizin fer, zot kapav retourn a la normal. Question de Radio One. Que risque légalement le couple de Vacoas qui ne s'est pas signalé aux autorités et qui a provoqué d'autres contaminations dans la communauté ? Alor, sa osi, mo'nn finn explike ki le Quarantine Act dir, e mo'nn finn donn detay ki manier la Quarantine Act inn fer provizion pou ki kan enn dimoun li an kontak avek enn ka pozitif, li bizin vinn relev sa ozotorite, koumsa nou bann zotorite kone ki bizin fer, e kan ou pa fer li, se enn ofans. Question de Waza FM. Compte tenu du nombre de clusters par rapport à la Covid-19, à savoir Curepipe, Forest Side, Malherbe, Wooton et l'émergence des foyers à l'instar de Canot, Dubreuil et La Caverne, quelles sont les mesures drastiques, draconiennes qu'envisage le gouvernement à prendre pour empêcher la prolifération du virus ? Alor, deza, kan nou pe explik clusters, nou pe explik red zone, nou pe deza montre ki manier ki nou, avek tou bann fasilite, bann lexperyans ki nou ena, nou kone ki manier pou fer enn manier limit tou sa. Ou kapav imazine, set fwa si, le kontrol ki nou pe fer, sirtou o nivo de rezion, kouma nou dekouver enn plas, ki manier nou fer bann lezot tes pou kone. E sa, se lafason ki nou pe zer lasitiasion. E nou kone dan ki direksion nou ete. Koumsa, sa permet nou kone, lokaliz tou bann ka ki ena e pran bann dispozision bien, bien strik dan sa bann rezion kot nou kone bann ka pe manifeste. Nou pran nou dernie kestion ki nou finn resevwar atraver le platform Be Safe Maurice. E nou rapel zot ki sa exersis de kestion-repons, se enn kolaborasion de la MBC, du Mauritius Telecom et du Government Information Service. La dernière question, c'est de Radio One. Est-ce judicieux d'aller vers un déconfinement alors que nous avons toujours des cas positifs au quotidien dans la communauté ? Écoutez, ça dépend encore une fois de l'attitude de la population. Oui, bien sûr, on peut aller vers un déconfinement, mais dans certaines zones, c'est-à-dire que les zones rouges, celles où se concentrent plus de 90 % des cas, ce sont des zones, au contraire, où on est et on va rester très, très strict. C'est-à-dire qu'on sait que cette approche régionale, en isolant les régions à risque, et ça permet à tout le reste de l'île de vivre correctement, mais ça ne lui permet pas d'arrêter nos fameux gestes barrières dont on parle toujours et de ne pas faire attention. Donc, c'est vrai que l'activité va reprendre, elle va reprendre avec des conditions sanitaires extrêmement strictes dans toute l'île, sauf dans les zones rouges. Elle va reprendre petit à petit avec un protocole qui est mis en place et qui commence à être vraiment très bien défini, de façon à ce que les gens puissent aller à leurs activités économiques, puissent aller faire leurs courses, donc par ordre alphabétique, mais dans tous les magasins, pas seulement maintenant dans les supermarchés. Mais si les gens font ça en portant le masque tout à fait correctement, en l'ayant changé toutes les 4 heures, en se sanitisant les mains à chaque fois qu'ils entrent dans un lieu différent ou à chaque fois qu'ils touchent des surfaces. Par exemple, vous allez aller dans le supermarché ou vous allez aller dans la librairie ou, je sais pas, moi, chez le coiffeur, par exemple, ça, vous pourrez le faire partout, je ne parle pas des zones rouges encore une fois, eh bien, il faut très bien porter votre masque pendant que vous faites ça, tout le temps. Et il faut pas mettre sa main sous son masque, il faut pas porter son masque sur le menton. Donc, il faut très bien porter son masque. Il faut, quand on entre dans le magasin, il y aura des sanitizers, ce sera exigé. Donc, vous vous sanitisez très, très, très bien les mains. On vous remontrera avec des spots et des explications comment on se lave bien les mains, hein. C'est pas comme ça, c'est quelque chose qui doit se faire vraiment de façon tout à fait complète. Et puis également, vous gardez vos distances sociales. Les caddies vont être désinfectés, comme ils le sont en ce moment. Donc, c'est pas non plus un déconfinement total et très loin de là. C'est dans la zone où les risques sont très, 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 très faibles, pouvoir recommencer à avoir une vie un peu normale en faisant très attention pour soi-même, pour sa famille et pour son pays. Donc, dans ces conditions-là, et évidemment avec l'aide des Mauriciens et des Mauriciennes, parce que le ministère de la Santé et le gouvernement, et on peut se fatiguer et faire vraiment les choses le mieux possible, travailler comme l'ont fait les gens au ministère de la Santé, matin, midi et soir, la nuit, y compris le week-end, en faisant vraiment le maximum pour essayer de juguler cette épidémie. Comme vous l'a dit le ministre, s'il y a une seule personne qui ne fait pas correctement les choses, ça va se passer pas correctement et il va falloir aller recommencer, retravailler, re-aller chercher les autres. Donc ça dépend de vous, les Mauriciens et les Mauriciennes. Ça dépend du ministère de la Santé, d'accord, ça dépend du ministère de la Santé. Mais le ministère de la Santé tout seul, si la population n'écoute pas, si la population ne fait pas ce qu'il faut, ça ne marchera pas, ça on peut le dire. Alors oui, la plupart des Mauriciens et des Mauriciennes font très, très attention, ils sont très rigoureux, ils font beaucoup d'efforts, on voit bien, et c'est formidable, c'est très touchant. Mais encore une fois, c'est toute la population qui doit faire cet effort-là. Ça n'est pas pour moi, non, c'est une exception, moi je suis pas concernée, je vais pas mettre mon masque, ah flûte. Et puis, il y a des gens qui ne réalisent pas que le virus, il est vraiment là. L'épidémie, elle est devenue vraiment quelque chose de banal. Souvenez-vous, lors de la première vague, on peut dire, en tout cas la première épidémie, tout le monde était terrorisé, terrorisé. Les gens faisaient hyper attention, se nettoyaient les mains toutes les 5 minutes. Maintenant, on voit plus ces gestes-là. Et pourtant, cette épidémie-là, elle est plus importante que l'épidémie précédente. Il y a plus de cas, ça va plus vite, ou en tout cas, ça allait plus vite. Parce que quand on regarde bien les choses, on voit que le contact tracing est un succès. Mais si à chaque fois qu'on a un succès, il y a des gens qui respectent pas les choses, qui nous refont 10, 20 cas quelque part, ça va pas marcher, c'est sûr. Donc oui, on peut parfaitement y arriver. D'ailleurs, on a l'impression qu'on est en train d'y arriver. Ça commence à avoir assez peu de cas dans la communauté. Petit à petit, les choses se font. Ça prend un peu de temps, mais on a des chances d'y arriver. Alors, on a besoin de tout le monde, de l'aide de tout le monde. Et encore une fois, si un seul manque à l'appel, si un seul ne fait pas ce qu'il faut, ça ne marchera pas. Mais oui, avec ces zones rouges où on est très, très sévère sur les consignes sanitaires et le reste du pays qui reprend doucement ses activités, on peut y arriver. Mersi, Oumera de GIS. Bonne soirée à tous. À demain pour un autre Press Briefing.